Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, topik nibak uroe nyoe adalah tentang virus corona. Peu kheueh virus nyoe adalah saboh perancangan ataupun memang virus nyoe memang semula jadi troh keudroe? Tapi meunyoe meunurot lôn, virus nyoe adalah saboh perancangan lé saboh-saboh organisasi untuk jikuasai dan jikontrol bansaboh donya. Jadi, sebagai bukti bahwa virus nyoe adalah saboh perancangan nyang ka jiatur lé saboh-saboh organisasi untuk jikuasai dunia dan untuk jikontrol dunia adalah le sebagai takalon fakta-fakta dan bukti-bukti. Contoh di antara jih, dengan terjadi virus corona nyoe, setiap negara dan tiep-tiep negara harus ikuti undang-undang ataupun aturan nyang ka jipeugét lé WHO. Contoh jih, tentang penerbangan ataupun tentang airport. Pakon mandum kawasan penerbangan nyoe hanjeuet, dan pakon sebagian jih penerbangan nyoe na. Lagée contoh ibarat tapeugah dilée penerbangan u Indonesia lé. Dari Malaysia u Kuala Namu, ataupun dari Malaysia keunoe langsung u Aceh. Pakon untuk sementara nyoe nyang na sagai cuma di Kuala Namu. Pakon di Aceh hana penerbangan. Padahai cit, dengan penerbangan pesawat nyoe, otomatis péng akan le jitamong untuk negara tiep-tiep penerbangan nyan. Tapi pakon jipiléh-piléh. Kon cuma keudeh hana keunoe, atau na hinoe hana hideh. Nyan bahwa saji nyan mandum dikarenakan memang aturan nyang ka jipeugét lé WHO. Kon negara nyang peugét, tapi WHO nyang peugét, negara harus ikuti. Jadi awaknyan dikarenakan corona nyoe ka jiatur ubena penerbangan seluruh dunia. Dan nyang selanjut jih tentang karantin. Apabila tanyoe tajak dari saboh negara ke negara laén, harus mengikuti prosedur, yaitu karantin selama 14 uroe. Tapi watée takaji nyan mandum, nyang berlaku karantin nyan sagai cuma di nanggroe Muslim. Nanggroe Muslim sagai nyang na berlakukan karantin karena ka jiikot WHO. Sedangkan Eropa, ataupun jeuet takheun contoh ju lagée Amerika baroesa. Amerika dikheun teungoh karu. Ijak u Argentina ataupun ijak keudeh hana karantin keu, bebas lagée biasa. Berarti cuma Islam sagai nyang karantin. Berarti misi awaknyoe adalah untuk jipecahkan persatuan antara ureuëng Islam hinoe dengan ureuëng Islam nyang laén. Jadi apabila ureuëng Islam nyoe ka hana lé berhubungan, apabila jipanco hana soe lé tulông. Kiban cara taneuk tulông? Contoh bak jipanco Indonesia, ka mungkin Malaysia nyang ijak u Indonesia, karantin teuk. Adapun ka jiblok jadi ka ipisah-pisah lewat virus corona, hana penerbangan keunan. Sedangkan awak kafé bebas awaknyan. Ho nyang ijak asai na negara kafé bebas. Cuma bak media sagai peugah karantin, rupa jih hana. Na bukti. Nyan ban tujuan diciptakan virus corona sehingga ureuëng Islam nyoe hana lé bersaudara di antara satu dengan negara yang lain jih, dikarenakan ia virus corona dan mematuhi aturan WHO. Nyan ka phon lé tentang penerbangan. Dan keu contoh laén le cit, hana meucéh masalah penerbangan mantong. Masalah penjualan, masalah perniagaan, dan lain-lain. Jadi, deungon jirancang virus nyoe, awaknyan ka berhasil jiatur dan jikontrol bansaboh dunia. Nyang mungken di tim nyan kon nyan mantong akan jiseurang. Mungken seurangan phon lewat virus corona, mungken ukeue akan jipeugét saboh benda nyang leubeh mengerikan lom, nyang efek jih leubeh dahsyat lom nibak virus corona. Jadi untuk malam nyoe cuma nyan ilée untuk taceritakan keu rakan-rakan mandum. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.